Molana sáb ókkole ar añárar decór mazé ekkán rosom foli giyé goi. Muhorromor 10 tarikor mazé hána finare wosaat goillé fura bosótti Allah dase íbar, yani, rizikor wosaat gorí de, barái de. En hoiyóre Muhorromor 10 tarikor din maincé kissú hána fina, goru, sóol, kura zoraiyóre, fiça tiça banaiyóre hánar wosaat goré nizor ahale iyalor uore, jehetu fura bosótti tañr rizikor Allah ye dase ze barái de, en goré de óile. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to ar hodún báiyain de, beca beci báiyain de ekkán mozur uore sual gorí aiccé. Yián óilde Muhorromor 10 tarikot hodún báiyain de, hás gorí bas ulama ókkole waz nosiyot goré mosjidot, hono wazot Muhorromor 10 tarikot zodi nizor fuain duaindore zodi hána fina zodi wosaat goré de óile, Allah ye dase fura bosótti íbar rizikor wosaat gorí de. En hoiyóre uggwá hádis corif ó fore, zendilla niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "من وسع على عياله يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر سنته." En hoiyóre uggwá hádis ó fore. Te ehón fúna zadde bas ki hádis corif ibá daif, komzur. Yián hoddúr foijjonto sóhi? Ehón onorar muúntun añár báiyain de sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyain de sualor juab. E masala yiánor mazé, naam. E hádis corif zibá añára komzur buli hoir, daif buli hoir, ibá mutaaddad sahaba keram ókkolor intin rowayet óiye en hoiyóre, yani, hádisor kitab ólor mazé fa za. Zendilla niki Hozrot Abu Huraira, Hozrot Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu, Abdullah bin Masud o Jabir bin Abdullah rodiyallahu taala anhum. Tanar torfóttu rowayet, uggwá rowayet, "من وسع على عياله يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر سنته." Hádis corif ibár muhaddis Nasiruddin Albani, ibár masdar óilde ki silsilatu daifa, hukmul muhaddis hádis ibá daif, ciddatu daif, ar munkar baz zagar mazé. Hatta ki Imam Bukhari rahmatullah alaihi wa gairuhum, tanayo, Sheikhul Islam Ibne Taimiya, endilla niki Imam Zahabi, ar dase Ibne Hajar Askalani, jumhur ulamar nazdik motamuti hádis ibá daif, komzur, ibár sáte amol gora no zaibo. Ehón añárattún masala buza foredde, hodin cizor mazé añárattún mowkif raká foribo. Oinno oinno hádisor mazé asé de ki, nizor fuain suaindore uggwá lukma, mane, hábaiyo sodkar sowab faiba. Nizor ahale iyalore hána fina wosaat goron, tarare kúci rakon, hosuwar inti, hána finar inti, zodi onorattu wosaat táke de óile, yián baes ajar, yián mazé hono cok nai. Nosse kot'ir dara sabit. Nizor bibire mukor mazé zodi ek lukma hána diye de óile, óde ibá afzal sadaka. Afzal sadaka mani tuñí ekkán sile rahami, ar ekkán de tuñí wajib adai goijjó. Nizor zamair uore nizor bibir nafakat ibá wajib. Nafakat mani hána fina, hosuwar, goddom. Tuñí ekkán wajib adai goijjó, tar bade ekkán sile rahami. Lihaza diyan sowab. Hono egana gucíre hono sadaka wajib óiye dóro. Tuñí inore hono egana gucíre zodi dóro dóre, ere diyan ajar, diyan sowab. Ekkán óilde sile rahami, ar ekkán óilde sadaka sowab. Lihaza tuñí fura bosóttiya nizor ahale iyalore hána finar wosaat goró, tarare kúci rakíba, cánti rakíba, yián óilde córiyotor torfóttu mocru. Fokot yome Acurar din zaiyóre théla théli don, e din de hána finar wosaat goron fokot. Hádisor mazé asé de en hoiyóre, yián gaire mocru. Wa amma baz, ulama ókkole baz Darul Iftar mazé hoóde, la bas en hoiyé, hono haraj nai. Kiyólla buli hoiyé de, haraj nai buli hoiyé de, tana kiyólla fuain suaindor hána finar wasahat gorón, nizor bibire, ahali iyalore. Yián hono, yani, ar oinno oinno hádisor dara yián sabet, yián hono mana no. Ei dino tuáñra yaume Ashurar din tuáñra hána finar wasahat goró. En hoiyóre bas ke la bas en hoiyé. Lekin hádis ibáre zodi muntu diyóre, hádisor mazé hoiyé de tolla, hádisor mazé asé de tolla, en hoiyóre zodi tuáñra zodi hái hádisor mikká nisbot goró de óile, ei surotor mazé gaire mocru, jaiz nai. Hádisor mikká nisbot sára tuñí ene yaume Ashurar din hána fina wasahat goró, hono haraj nai. Sai, yián coriyotot asé de, hádisor mazé asé de, ze en hoiyóre yián gorá no zaibo. Edin yaume Ashurar din tuáñra ruza rakó. Ruzar mazé beca beci sowab. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fura bosóttiya Romzanor ruza sára yaume Ashurar ruza ibáre endilla mutaakkid goijjé de, yani ulama ókkole hoódde ki sunnate muakkada. Rosul sallallahu alaihi wasallam beca beci ehtemam goijjé ruza ibáre. Bolki Modina Corif zonor baade itara Yahudi ókkole ruza raké edin. Kiyá? Kiyólla buli hoilé, Musa alaihissalatu wassalam nizor koum edin nejat faiyé. Edin zette ruza raké, Rosul sallallahu alaihi wasallam fusár loiyé, "Tuñí tuáñra ruza kiyá rakó?" Hóde edin hóde Boni Israil hóde nejat faiyé, etolla añára ruza rakí de. Tóile tuáñra zodi ruza rakó de óile edin añára ruza rakón aró beci ahak. To Rosulullah sallallahu alaihi wasallam oinno hádisor mazé asé de ki, zodi añí zodi aiyér bosór baki táki de óile, añí 9 tarikor ruza ide asé, 10 tarikor fúañti rakiyum, ó Yahudi ókkolor mukhalef óibolla buli. Kiyal goijjó né ki óiye? Kintu edinor ruza ek bosóror agor guná maf ói zaibo. Alhamdulillah, sagair guná zin asé. Toi bas jahel ókkole hoóde, "As-sanatullati qablaha" en hoiyé de, yíanottún hoóde tuñí aró ek bosór baki tákiba. Ei ruza ibá zodi tuñí yaume Ashurar ruza ibá rakíle, yaume Arafar ruza rakíle, hádisor mazé asé de ki, yaume Arafar ruzar sowab óilde ki ek bosór aga fisá guná maf óibo. Yaume Ashurar sowab óilde ki ek bosór agor guná maf óibo. Tóile agor guná maf óile, te tuñí ek bosór baki tákiba de, fura bosóttiya basi tákiba de, hotá yíanor dolil, endilla buzá za de no né? Ei dema kiyas gorí gorí ore, akole ziyán buzze, ijtihad gorí gorí, mosola ókkol de asé boyan goré. Bas, jahel ókkol. Muftir lokob loi ore, muhaddesor lokob loi. Endilla jehalot ar asé. Allaye manúic ibáre bála ham goríbolla toufik dibo de. Sanatullati qablaha mani Allaye bála ham goríbolla toufik dibo. Burai zedin burai asé, loksis asé, ettú Allaye ibáre hefazot goríbo. Motolob yián. Ek bosór agor guná maf ói zaibo mani Allaye bonda ibáre yáni gunáttu hefazot goríbo. Ar de asé bála ham goríbolla toufik dibo. Motolob yián, muhaddesin ókkole motolob yián loi. Tuñí de asé muralla de hoó de aró ek bosór tuñí baki tákiba. Ai, al iyázu billah. Dhor dhor añára bekkún ibáre muhaddes hoi boi táki. Kiri asé de añára te hefazot gorí rakí añára. Etolla buli aró murubbi ókkol, córiyot koriba mankul, laisa makul. Tuáñr akole dóijje de, ijtihad gorí, tuáñr mezaje sát den dila no. Nokol táa foribo, mosdor táa foribo, muraja táa foribo. Tui ene córiyotore tuñí de asé, yáni folana hádis kitabor mazé asé, folana, yáni masalan hádisor kitabot asé, Kuranot asé, en hoi tui mankul, zendilla nokol asé, zendilla asé tui, yáni córiyot banai fariba de. Folana iba, giya hoiye, folana moulovi sábe hoiye, folana hoiye, en hoiyóre de asé, yíanore tuñí córiyot banai no fariba. Folana, folan, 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 en. Folan iba córiyot no. Kitab, hádisor kitab, yáni hádis ar Kuran, yían óilde ki córiyot. Kuranot, hádisot. Ze hono zagat, masalan, hono kitabot faiye dóro, hono osubida nai. Hádis iba zodi mawsuk, mu'tamad alai, musnad kitabot dóile, hádisor kitab iba. Al muhim hotá yián hulasa añáttu ikká zana forer. Muhorromor 10 tarikor din hána finare bec goró, nizor ahale iyalore. Yián hádisor mazé asé zolla, córiyotot asé de zolla. En hoiyóre yián gaire mocru, kintu uamma ene tuáñra wasahat goró. Córiyotot asé de no. Yián to ene sóbabik, tui fura bosór tiya ki goró? Nizor ahale iyalore hána finar wasahat goró, zeddúr fare eddúr, zeddúr toufik tuáñra dóro eri. Acá gorí eddúr foijjonto onorá sóle cúkuriya. Hada, wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.